Igamsung hi ipi ti hitam. Aji kisan lungsetna beihela kithat jing ti ho hi ache lheh jingin, numei in jong aji hi athat ngam tan, pasal in jong aji athat in, pasal seh hilou numei in jong abol ngam tan ahi. Hiche hi thil neocha khat danin mi tampin ingaito uvin, imoh bol bol uvin, hiche hi imacha lou thei ahin thil hi isosah ji dan uvin akilang tan ahi. Hiche hi igamsung le inamsung uva hin kol ho lah jeng sea um ham itile, eiho lah jong ahung um tan. Hiche chungchanga hi nupa kikah, chuteng tahle Christian te ichon diu dan toh kitoh ahi. Tuni kho a hi video ina sem diu ahi. Tunaicha jong chu thil tampi imu diu katahsan in, ami chet kisei hih jongle, nangin nana mu kha ho chu nalunga hung kilang jeng intin, hiche isei seh seh uva konin jong. Tunaicha jong eiho Kuki sunga ajipa in ajinu athat e ti thu khat ahung kija kit in, nidang lai phat danga jong thil tampi hitichun ina jel jing uvin aum jing nai. Hiche chungchona jong igalmiteu Meitei leikai sunga jong ajinu in ajipa tumasang jeh ma chu jani vel dung lah chu hinalai ahin, ana satlih chama ti thu jong akija in, chule tuni ahilouva le tukah lah a jong, eiho lah a jong, eimi sunga ajipa in ajinu ana that kit in ahi. Hiche chu akithu kijah dan a chun nungah nu, numeinu tiu hitin, ajinu tiu hitin, Jennifer akitin, ama hi Singngat langa jinei ahi tin jong akisei in. Hitia hi athu le la hi gamtin gamtang hi kasei lou ding ahin, mi insung, mi thu le la ijakai ipi tobang ham ti ihetthem pouvin, a detail ajat chom chom ho jong chu seipou hitin, amavang igamsung uva aumin alhung e ti chu ihet theina diuva chu iga tahlang thu ahin, pohnat vang chu aum lheh jenge. Mi kitha kiti hi igalmi ikitha jong khu chonset chet ahilou vanga thil nom hilou lai ahi, bol nom lou beh thil hinalai ahin. Ahin, igalmi jong hilou, isen jina, iki-angngatpi sun le jana, hiche tobang isopi, iji kithat jeng kiti hi igel a le hin, mihem khat ilunggel ngaito umlou, lungthim neilou toh thakhat ahi. Kolgam a chun aji thatna, alup pehna ajinu ham, ajipa ham that loi, ahilouva le gang ho kouva ajipa matsa that loi, ajinun jol asai jeh a adongmapa toh chun ajipa that loi tampi um chu gimnei tahtah Kuki society sunga jong umlou ham itia le tulanga hin aji kithat loi atam lheh jeng tan. Hiche hi pohnat umtah khat le, ka Christian e ti jongleu hen, i Christian hilou nau akilang lheh jengin, ka pengthah e ti jongleu hen, apengthah cha ihilou nau akilang lheh jengin, i Pathen hou dan u jong hi apamai lheh jengin, hiti chan houin ikai uva, hiti chan Bible isim ho jong ivetna le hin, amin maimai ahin akimang val lheh jengin, igel a ingaito le hin, ipi tobang dinmun, itobang condition a mi insung chu dinna hitobang lhung ham ti chu ihepouve. Akithat ho jong kasei mama, akoi chet chu isei u ahitapon, igamsung uva hi aji toh hitia kilungnop mo jam, ipi ham khat jeh a aji that vang chu aume ti chu ihetsoh kei u ahi. Hitobang dinmun ho chu isei u ahi. Amaho chun ipi ato u ham, ipi tobang kilungnop mona anei u ham, ipi jeh a hitobang chu lhung ham, ipi accidental a thil khat lhung lou ham, ipi jeh ham ti jong chu ihepouve. Ajeh khat vang chu um ding ahi. Pasal dinga chu ajong chu kham mana chu aji chu atha ham, na, avet da gun sena atha ham. Numei dinga chu ajipa chu jol asaina kithat ham, ipi ham. Lo lam chom chom aboinau chu um ding hi chu. Mihem boina chu kihelou ahi. Ahin isei nom u chu, itobang boina nei henlang, itobang in lunghang ta henlang, itobang in boina um ta jongle, isen ji khat that thei, ijipa kithat thei, ijinu that thei leuva, hinkho lungput kinei chu igel a le hin, chuvang hi them kichanna ding aumpon ahi. Kajinu in hitia hi eihou jeh a, eisuh genthei, eibol genthei na katha lo ahi, kiti jongle, hiche a chu them channa ding umlou, koima oi kichan lou ahi. Punishment dang jong um tho ahi. Beh thei ham, hil thei ham, vei thei ham um tho ahi. Hitobang loma mi kitha jing kiti hi, tuni kho a hin nupa kikah a, adeh a minu mipa ten athah ben geldoh ute. Tuni kho a nangni nupa kikah a jong, tuni kho a hin lhung hih lai jongle khatvei tengle ahung lhung thei ahi, imasang u ahi ti hi ikimelchih diu, hiche a kona chu kidalkhin na thei ding lampi ihol diu, ikihambol joh diu, ikitem nom nau ahi. Ajeh chu mihem kiti hi akinah tengle alunggel, alungthim hi kigamlhat ahi. Naji toh nakinah tenga le hin, naji toh nakinah teng, nakitohkhah thei hun nalai, nakidal thei hun, nakivei thei hun nalai ahi. Naicha um chu, osanga nakihou chu. Mi hi akinah tenga le osang kimanga, kikinah a, kidal ji chu. Ahivanga chu amani chu akinah teni chu naicha khen a um hun chu, kimuto hun chu. Ahile ipi dia mihem hi akinah tenga le kisento a, mihem hi kithat ngam a, mihem hi kidal ji ham itile, ilungthim u hi kigamlhat ji chu. Itahsa u kigamlhat lou vanga, ilungthim kigamlhat ji. Hiche lungthim kigamlha pa khu, i control dan ithep lou jeh uva, i van thri ji jeh uva, hitobang hi solo ji. Koiham alunghang lou ding, jicha akingailu penpen teni jong chu, kinahna khat beh anei teitei chu. Amavang, kitimdoh jou angaiyin. Itobang in lunghang jong iji kithat thei kiti vang chu, boi momo ahitai ti hi iseidoh deium mo behseh jing ahi. Hiche jeh a hin, minu mipa tampi in tuni kho a hin, numei dingan jong, nabolkhel chu najipa naja lou jeh jong himaithei. Najipa nabolkhel let val behseh na hitobang nato jong hithei chu. Athi ho jong. Le, numei ho dinga mol naneh ji nau jong. Le, pasal dinga jong chu, naji toh nakinah jeh a, naji najolsaina jong hi, nabolkhel len behseh na hitobang hi, nato jong himaithei chu. Na, amavang, jicha kikah a kihetthem tona kiti hi, phat jousea um thei ahipon, semthu ji angai e, iboi ni, ikinah ni jongle semthu ji angai e, ti pa hi iseidoh nom in, kinah kitha kimat kiti hi, hiche hi, gimnei val lou ham, melse val lou ham, ti pa hi, ikidoh nom uvin, khel diu ahi. Nupa kikah a hitobang dinmun hi, khel thei le ikhel diu ahi. Hitia aji that ngam a, aji toh kinah ngap chan a, aji that ngam kiti ho hi, tulai context dungjuia sei dinga, igal nei lai u ahi toh kilhonin, mi hangsan hin, gal lamkai u apansah ding aphauvin ahi tobang ho ahi. Chuchu hikit lou lai. Gal kon kha lou, gal sat ngam lou, aji chunga hat, midang chunga hat lou, hitobang ho hi ana hi nom kit uvin, hiche ho hi, tobanga panna umlou ho ahiuvin ahi. Pasal dinga numei chunga kihatsah kiti hi apanna umlou ahi. Numei jong, ajipa chunga phunphun kiti hi, achonnem, anunnemna, aji mi ja lou ti kivetsahna ahi. Lungnat le pohnat vang chu aum lheh jenge, i society dinmun hi. Thildang sosah thei lou ham? Kuki society sunga hilai a chun thil loupi tah khat akitungdoh tai. Dukan thupi tah akihongdoh tai. Mall thupi tah akihongdoh tai. Restaurant thupi tah akihongdoh tai. Park hoi tah tah akihongdoh tai. Building thupi tah akisadoh tai. Bank hicha cha akisemdoh tai. Hitia joh hi iminthang u hithei lou ham? Aji toh akithat e. Mi toh ajong e. Hiti kha tia iminthang u hi. Minthangna ding dang umlou ham? Ti pa hi challenge ikibol nom nau ahi. Numei jong, pasal jong, lungset tah in tuni kho in athahbeh in gel u hitin, ngaito u hitin. Mipa le minu in jong, ikichen nau, Christian insung nom sem nauva hi, Satan ahung pan tenga le, galjona ipeh lou diu ahi, ti hi iseidoh nom uvin ahi. Mipa in Christian insung nom isemna diuva imopohnau ikhet lou ji teng uva le, iji toh kikah boina um ji ahi. Minun Christian hinkho imannauva imopohnau ikhet ji lou jeh uva boina um ji ahi. Bible toh, Pathen thu toh, tuni kho a idinmun u isei nom u chu, Bible a Job hinkho ho chu ivetna le, Job bung 1 chang 1 langa khu mipa dinmun ana tuh dan kimu chu. Hiche Job chun achate pasal sagi ho chu niseh le khat khat a din maicham asempeh jin, ajeh chu ajou le Pathen lunghanna boldoh khau inte ana ti ahi chu. Mipa, insung mipa dinmun hi alen lheh jenge ti kimudoh chu. Ahinla, tulai mipa tamtah in kongkhao sut louva kongtol banga hin pa vision neilou mi tampi akium tan. Mipa hi insunga dinga alen pen, athunei pen, aji achaten jong aja pen, akichat pen, akisonpi pen hi chu. Hiche mipa tampin ahedoh lou. Hijongle mipa dinmun tamtah ho chu ivetna le hin, ajinun sum umna jong aseipeh ngam lou na. Chuteng jongle aji achaten bazar le in kikah jenga jong atahsan theilou mipa tampi um hi. Avadoh le ahung vailhun ding, aji acha kikhuto masa, insung gal lentah semdoh pa ana hikit. Muthei gal idou jing lai uva hin, mutheilou insung gal lentah tah semdoh mipa ho hi avangse pen ahiuvin. Mipa dinmun ding khalou ho chu Pathen in gotna jong apeh ding ahi. Hezekiah lengpa chun a insung akisem tup lou jeh in, damdoh talou dia thupeh ana mun ahi. Eli thempupan achate avetkol lou jeh in, ipi tia ama khangsung mama in, a insung pumpi manthahna ana chuh in. Abraham in maicham anga jou lou jeh in, ason achelhah le mi gama ason achelhah ho chu sohchang dinga thupeh ana mun ahi. Tuni kho a hi mipa tampin gelpha temin, na dinmun chu hoilai muna nadin ham? Naji nachate sonthei kineppi thei a um nahi hinam? Ole, naji nachate dia lhilonna mipa nahi ham? Pakaiyin gouthon napeh ho chunga Pakai kipana a napan jing hinam? Nachate iti nahil ji em? Nachate umchan ding nadei dan tah in nangma umchan nangma in tho masa inlang. Chapang dinga oja masapen chu nu le pa ahi ti isuhmil lou diu. Nachate chonna dinga nadei ho nangman jong bol masa inlang, nadeipeh lou jouse nangman bol dan. Nungsun in mipa hin insung apumpi a ama mopohna ahi. Ahinla, kiletsahpi thei ahipoi, nachunga vaihom a nachonchan velhing jing khat jong aume ti isuhmil lou diu ahi. Nangma bolkhel jeh a jong nachunga thil hung lhung ding, Pathen lunghanna kalval a nacha natu khang geiya jong phul le pa Pathen um ahi. Mipa kahi tin kiletsah lheh jongle chun, naji nacha kineppi thei hilou mipa nahi khah le, pa hina tahtah neilou insung vaipo nahi khah ding ahi. Hiti ho mipan adinmun akihet lou jeh a, insunga monpi thei ahilou jeh a jong hi, ajinu toh akinah kom le, hitia hi kithana, kimatna jong hi um ji jong hithei ahi. Na, tuni kho a ithinau, iman jinau. Chule, minu a dinga isei nom u chu, numei kiti hi ihet diu chu minu tampi in, ji phatah nei minu chu, ahilouva le achate a dinga jong hamphatna chu. Chaten nu phatah nei a le alung jong len ahi. Minu tampi nu pha nahi louva, ji pha nahi louva le naji nachate hahdoh ngam lou diu ahi. Hiche minu pha hi Pakai vantil tobang ahin, setna ho adouvin, chemjang akichoi jingin. Chuteng tah minu ching kiti hi ajam tenga le houin ajonin, minu ngol hon vang anu apa kom ajon jin, kinahna asoh jin ahi. Hiche jeh a hi, numei pha nadei a le, tuni kho a jong atehpi ding kisemphat masat inlang. Numei tampi in amopohna hedoh lou. Minu kiti hi, minu ching, minu pha ihidohna dinga hi, amasapen a chonchan, nunkhan ngai, sum le pai ngailou ahi. Minu kiti taona lama jong ahat teng le, hui jong aman khom thei in, gosi le huisi jong asutang jouvin ahi. Numei chingtah kiti chu ajipa dinga identity card tobang ahin, numei ngol vang chu ajipa dinga aluchang ahaimil tobang hi chu. Minu ching chu police ho sangin jong athanei jouvin. Minu ngol khophalou, minu chinglou ho chun hiche tobang numei ho jeh a police le songkul khang tultul ji ahiuvin ahi. Jan khang kima tao jing minu chun achate jong jan laiyin khovah noiya avahsah thei in. Minu kiti hi ankong ho sokhom ding teng jong achate phatea huitup thei ahi angaiyin. Amopohna het ngaiyin. Lhilung puma cha kihing ahin, chapa chanu pha semdoh angaiyin ti hi minu ching agel ahi. Numei ching kitin achate Pathen thun aseiletsah masa in. Hao le minthang ding bou dei nan hinkho amang poi. Numei ching insung maicham sem tau hite atin, Pakai ginglou minun vang thukhat kajai atin. Chuteng tahle insah inlhanga ajam jin, maicham ajamsan jin ahi. Ju le sa lop numei, minu chu achonkhel jin, achapa athi teng alhi apotsah in, ima jouse ana kichai jin. Aji thi teng alhi apotsah, ima jouse kichai. Numei kitin atoh dinga lom atoh lou tengle, insung jong achan dinga lom chang ji. Mitthil tampi alhaso ji ti hi iseidoh nom uve. Minu ngolin achanu chu mihaosa toh akichensah in, numei chingin vang minomsa toh akichensah in ahi. Miching toh akichensah in. Numei chingin pasal ngol hi asemphan, numei ngolin vang khohelou mi chapa hi asumang jiuvin ahi. Pakai a dinga kitepna neilou minu kiti chu achate jong akoma thudih tah in jong akitem ji pouvin. Chuteng tahle suma kitah lou numei chu thingbong lhanghoh tuin alhoh lele tobang ahi. Minu meithai kicheh tah vang chu Pakai in jong ajabol tei in. Hichea hi najipa chunga lenggu teitei hih in numei hon. Nang sanga phajo Lucifer bon sotlha um thei le nang chu ima kham nahipoi ti isuhmil lou diu. Numei ching chu thucheh khat in camera hoimo pen in kap jongle chun amel hoina chu kikhel lou ahi ati chu. Minu phan thutah akipapin, alamlouva sum mu ding gojing nun toset atoh kha jin ahi. Minun nunnem dingin damdoi choh angaipoi, akamsung thuchengin jong ajipa adamsah jouvin, hatna ape jouvin ahi. Ajipa donbut teitei ho hi mol aneh louvin, ajipa dong teitei ho hi aching jiuvin ahi. Minu nunnom chu athao akang ngaipon, achaten amaho chu numei nunnom atiuva akiletsah piu ahi. Numeijin anungsang akisonpi jing kei khu, a in meiya halvam jeng tobang ahi, chamna um theilou ahi. Bible sim jing le tao jing minu in aji le achate setna jouse a konin avengtup jouvin. Bible sim khalou minu jong kinepna imacha jong aneilou. Kongbul bangin agolang adingjang laiyin agodan jin ahi. Numei ngol le, numei phalouvin, numei ngolin, intina guhthima thu kisei ho aphongjal len, ahung potdoh tengle akam akisuhtheng loijin, ken ima kaseipoi. A inkhote ajoh lele jin ahi. Hitobang ho chu numei hinkho a inei jiji uva, iji toh kikah kihetthem louna, kitha kimatna jong hung umlo ji ahi, ti iseidoh nom in ahi. Numei ching, numei pha kiti hi koiman kimo mo joulou chu. Thusim khat a numei, thusim atahtah jong ahi. Nikhat hi President Pu Bill Clinton le ajinu Pi Hillary Clinton gari in ahung potdoh lhon ahile, athao lhon chu alhom ahetdoh lhon phat in, thao khu khat a hin atol lut lhon in, thao akithunsah lhon ahi. Athao thun kah lhon a chun Pu Clinton chu jun than achen, ahung kile ahin ajinu Pi Hillary le thao thungpa kimusuh chetna giltah a kihou ahung toh khan ahile, kidang asa lheh jengin ahi. Langkhat a thao thungpa chun Pu Clinton amudoh phat kit chun, akingdon in khenmosah tah in adalha tan ahi. Pu Clinton in ajuiyin thao man agapen ahin dalha tan. Thao khu ahin khel lhon a chun Pu Clinton in ajinu jah, "Ipi ti thao thungpa toh chun nakhet a, ipi nana sei lhon ham?" ati a le, ajinun, "High school kakai laiya kana kingai lhon ahi. College first year a chun nasatah in kana kingai lhon e," ahin tin ahi. Pu Clinton in, "O, Boi, kei toh ikimu tah a ikichen jeh a America President jinu nahi kha ahi, navangpha lheh e. Chutilou hile thaothungpa jinu jong nahi ding ahi, atin ahile, Pi Hillary in, My dear, ama toh ana kicheng leng, nang jong thaothunga napanna, ama jong America President hiding ahi, ana tipeh in ahi. Iseinom chu pasal lolhinna nunga ding kiti hi numei hi chu. Pasal lolhinna nunga ding hi numei ahi tia kisei thuchih jong ihetsau hi. Pasal lolhing atamjo hi ajinu hapan jeh jong ahi nom jin. Hijeh chun Pi Hillary Clinton ajipa chutia chu ana hou thei jong himo ponte. Hinla, pasal konkhat in ajinu panna hephalouva, ama toh akichen chu vangpha dan a gel jong aumda jipon, phatah a ivet le, avangpha chu ajinu hilouvin, ama jong ana hi jin ahi. Hijeh chun avangpha ding kichu sanga khat hapana, chuteng tahle achungnung ding kichu sanga khat hapana, chuteng tah khat kihabolna ho chu, khat natohna ho chu, kihetpeh a, kipachat to joh chu, ngailut kibena le hinkho nopna hijo ding tahsan aumin ahi. Bible in numei jipha chu ajipa dia ipi tia lallukhuh ati. Numei jinu pha chu ajipa dinga lallukhuh ahi jengin, jum le jamo boldoh nu vang chu ajipa dia agu achang monsa tobang ahi. Numei ji phatah kimudoh chu sana pah jem jouse sanga jong phajo ahi. Chutobang numei jipha chu Pathen peh in asei ahi. In le nei le gou hi pu le pa kona kiloson ahin, ji numei chingtah kinei kha vang hi Pakai peh ahi. Hiche a isei nom chu, numei chingtah khat Pi Hillary in athusei le ajipa ana seba bol dan hi, anumei hina ching behseh ahi dan chu kimudoh, achih jeh a hichan ajipa president asotdoh ahi dan kimu ahi. Hitobang hi minu tampi ihi got u angai jin ahi. Chuteng tahle kitona, kingailutna um ding ahi. Igamsung uva kitha kimatna chungchang ahi jeh a chu Bible toh kitoh a ikhel u ahin. Kitha kimatna insunga kitomona aum ji tengle hin, pasal in imopohna ding tampi ihet ji lou jeh, numei jong imopohna tampi ihet lou ji jeh a khetkhel hung um ji ahin. Hiche ho hi imopohna hi ikhet cheh teng uvale damna hi pen ding ahi ti hi tuni kho a iseidoh nom hintin, nupa kikah a kingailutna, kichamna, kitona, phatthei channa, cha le nao, ham le vang, sum le pai langa jong nangni insunga jong Pathen in phatthei naboh jing tahen ti hi iseidoh nom ahi.